Таштып аймааның кічіг аалларының пірсінзер, Чоғархы Хурлығыссар, чол тыхтал сыххан пылтырох. Пу тоғыстарны орындағы чон пір ле чыл сағыбаан. Пу кӱнде анда чуртапча пічік хоостыра 60 кізі. Чайғыдаң кӱскӱге читіре 2 километр 100 метр чол наачылал парған. 29 миллион азыра салковай хорадылған. Аның улуғ чардығы федеральный бюджетке килісче. Пӱӱл чол пӱдірігҷілері тоғысты узаратчалар. 6 километр артиинаң автомобиль чолын тыхтабызарға кирек. Пылтырғызының узуны ӱс хати кӧп, тоғызының паазы даа ӧс парыбысхан. 92 миллион 300 муң азыра салковайға теңнелче. Аның 8 миллионы республика бюджедінең, пасхазы федеральный ахча. Пу асфальт чолы нимес, аны кӧдірчелер хайа тазынаң. Аның соонҷа ырах парарға кирек чоғыл, Индіркі Хурлығыстың хости ла. Таштыптың пу саринзар чол парча хайалығ тағ тӧзінҷе. Экскаватор чапчаң хайынып, тесте турчатхан аар таарлығлығ техниканы пір-ікі ле толдырыбысча. Піс ханҷа чыл вот чоохтаабыс, чтоб ол чолды расширять полыбысханнар, потому что анда хайалар, это, тутчалар, ниме, тағдаң, и ниме, пірее авария, пістің даже авария полған, пір машинаны алып парған пу хаяға. Вот, если вот пістің ам расширять полчалар, ол мағат иди полар. Но анда карьеры выделять полыбысханнар район, оформлять полчалар уже. Пу кинетін айланчатхан чолның чалбаа алғыдылчатханы чахсы, водительлернің чӧрізіне хорғыс полбас. Че пу арадаң сығара Индіркі Хурлығыссар парчатхан асфальттығ чол оңал парир. Ол республиканың хайиинда. Аал аразындағы чол даа аар таарлығлығ техниканың хайынызына сайбал парды. Алнындағы чылларда иділген тоғыс тикке ле парғанға тӧӧй. Пу киректерге орындағы чон изі чоохтанча. Кізілер полғаннар, чоохтааннар, что, ниме, асфальт сайылча. Но піс, ниме, глава районға письмо пасхабыс, ол чоохтаан, что, ниме, чол хаҷан пӱдірібізерлер, то, ниме, подрядчиктер асфальт идібізерлер. Прай хайди полған, иди идібізерлер. Республиканың кічіг ааллары тиліпчеткені ӧріндірче, пір-ікі дее хоных полза, аалда чуртас хайнир. Чоғархы Хурлығыста улуғлар ла нимес, палалар ӧсче, алты паланы автобус тартчаң, чол кирек, че аны прай кирексіністер хоостыра ипти идерге кирек, соонаң аймах ирееленістер сығыспазын.